La Grisoulette, c'est une histoire très très connue. Elle est même chantée dans le Faust de Goethe par Marguerite lorsqu'elle devient folle. On la trouve en Europe partout. Marcel Delpastre la raconte. Il y a une très belle histoire italienne qui est à peu près la même. Il s'agit d'un laboureur qui s'est remarié parce que sa femme était morte et qu'il ne pouvait pas s'occuper de ses deux enfants, une fillette et un très petit garçon, parce qu'il allait labourer pour les uns ou pour les autres toute la journée et qu'il ne pouvait pas s'occuper d'eux. Ce qu'il ne savait pas, c'est que c'était une méchante femme qui supportait bien la fillette parce que elle était assez grande pour l'aider à aller chercher de l'eau, à faire la cuisine, la vaisselle surtout. Mais elle ne pouvait pas supporter le petit garçon. Alors, elle l'a tué, elle l'a coupé en morceaux, elle l'a mis dans le saloir. Et tous les jours, eh bien, elle donnait un morceau entre deux tartines de pain que la petite allait apporter à son père dans les champs. La petite Grisoulette avait bien compris, mais elle ne pouvait pas désobéir. Elle l'a donc apporté à son père, mais elle attendait qu'il ait fini de manger. Elle a ramassé tous les petits os et elle les mettait sous une pierre. Quand ça a été fini, sous la pierre, un oiseau est sorti. Et il chantait « Mon madre, mon tanto che lo moratro, mon tua, mon butachola, un baire ou laburaire, me minze, tra il bieu, tra l'oraire. » Mon petit Sherlock Grisoulette a mangé tout mon petit jour. Et petit Joujenoutiroulette, qui tue et qui rechaille vive. Ma tante, cette marâtre, m'a tué, m'a mis au saloir. Mon père, le laboureur, m'a mangé entre la charrue et les bœufs. Ma petite sœur, la Grisoulette, a ramassé tous mes petits os, les a mis sous une petite pierre. Tchiou, tchiou, me voilà vie, toujours vivant. Le laboureur a entendu cette chanson, il s'est arrêté, il a entendu encore une autre fois, il a compris ce qui se passait et il est rentré à la maison, il a chassé la méchante femme et ils ont vécu tous les trois très heureux. Voilà. Elle ne s'appelle pas toujours la Grisoulette, mais elle revient dans de très nombreux contes berbères, italiens, musulmans.